Thiaj npaj tau ib zag tias niam laus lawm ces tsis no ho tos dab laug tias tuaj so ib me hnub. Ces thaum tsiaj no tsis yog ua los muaj li cas vim yog hais tias niam laus lawm ces los ua tus tsiaj laug mas los noj ib pluag. Niam nyob dab laug tsis nyob tab sis tias muaj tus tub tsis tuaj, tub nyab tuaj ces dab laug ces noj ib pluag ib npaj tais ua ke kaj ntug lwm hnub peb los kawg kiag hais tias zaum no mas yog dab laug tuaj ua tus nyuj laug tsiaj qab tus no ne, mas hais kawg nkaus no ntag kom lawv paub meej tias yog meej li ntawd lawm. Lwm hnub txawm hais tias txog pog laus no los txawm muaj li cas los peb siv li ntawd lawm xwb. Ces dab laug kuj tau tu siab lawm, yog no ces ua suab kom rau yog no tseem ua neej nyob no. Peb cov me nyuam los npaj mus sawv daws los peb tham ib hnub no ne. Tus ces kuv piav tsawg tsawg li no xwb na. Ces kuj yog ib yam li rau ntawm kuv cov niam thiab kuv tij laug no, kuv npaj tau lub xyoo hais tias lub no yog ib tug tsiaj laug coj los, tus coj los rau kuv ua dab laug thiab rau tus phauj los tus no, coj los noj ib pluag ntsia tais ua ke, tuav tes nkauj mus sib tuav tes los mus txog rau hnub no. Ces ib yam kuv thov cai tag nrho rau ntawm nej cov ua niam ua txiv, cov ua me kwv ua phooj ywg tib si na yom. Ces zoo nkaus li muaj ib lo lus tshwj xeeb li cas los kuv yuav nrog thiab kuv tus phauj los tias ho txhawb nqa ib lo lus rau tus phauj thiab. Ces kuv thov cai sawv daws ho ua siab loj thiab na yom. Ib me ntsis hais tias ho muaj li cas los cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws ho nrog kuv txhawb nqa ib lo lus rau kuv tus phauj thiab. Ua li na yom. Qhov no ces thiab kuv tij laug Zoov los kuj ho npaj tau lub siab hais tias hnub no yog ib hnub dawb hnub huv, hnub dawb hnub zoo. Lawv cov tij thiab cov kwv los muaj ib tug me tsiaj lawv ces coj los tua rau ua dab laug lossis yog ua koj tub tuaj nrog koj noj ib pluag koom ua ke, txhawb koj lub dag lub zog, kom koj laus ces muaj lub dag lub zog, laus peb niam peb txiv los rub txoj sia los kom ntev, los peb nyob los qhuab tub qhuab nyab qhuab qhuab vauv. Ces hnub no tsoom kwv tsoom tij, tsoom viv tsoom ncaus, tsoom niam tsoom txiv sawv daws tuaj, ces tuaj nrog txhawb nrog nqa koj lub dag lub zog kom loj, txoj sia kom ntev na tus phauj na. Ces hnub no los tias kuv ua dab laug kuv tuaj muab ib tug me tub ces coj los kov rau koj ua phauj, hais tias los nyob tus txiab tus nram tus tib tus neeg na. Hnub no lawv tias koj laus, lawv tias los ua peb niam peb txiv na mog. Hnub no lawv tias los txia tais koj tej me nyuam hais tias muaj ib tug tsiaj laug ces coj los txhua tais rau koj ua laus rov qab los nrog tub nyob, los nyob txoj sia tub kom ntev li tus dej. Lub hwj chim loj ib yam lub loj mus na. Tu siab es tseem tshuav wb es ua li hais txhawb koj lub dag lub zog, ua peb niam peb txiv es koj ua lub kaus rau peb na. Ua li hais ua, koj ua peb niam peb txiv es los ua lub pob ntoos tiv peb nraub qaum es ua lub kaus rau peb na. Dag zog li na. Peb tseem nyiam qhuav zaum no xwb. Li mas ib me mas ib zaug kuv los no ne, no mas li hu maiv rau koj, koj mam hais koj niam koj tom ntej yog li na. Li na. Nej muaj tsob xeeb tsab ntsia rau kuv tso kuv laus, kuv muaj